Ah, siap-siap, tahap dua. Ah, lembu masih lai. Mana nilai kau? Pak Pura. Pak Pura. Wah. Apa? Misteri. Nah. Kenapa ndak, apa dah lancar tu?